Ditahiro harunado na marbagas. Alay dang tamang halak Kristen marbagas songon si Pelebiku. Dibahiri tagi kamu maju hata ni bata tari maturu di pardongan seripeu di halak Kristen. Na pinukan di bata tinabuha di hatana. Dung di domba di bata jolman di dokibanu. Dam jagai sasada bawai wajung. Ubay hari ibana sada berburu pangurupi bahet aku. Dungi dibuat jabatan masa rusuk sias gawai menjadi bor-bor. Dungi dipasu-pasu mana sida. Aku ingin hidup Tuhan Yesus dan jadi paulawan di bawah jolman. Aina paulapon jolman dungi dioli na asin na mangalakul doliban. Jangan mengoni dong sirang ini pangalak dulu. Atau guna pinadung di batang dan jadi sirangon di jolong. Songon dulu hatan di batang di bawah itu. Kamu angka bawah, kaholongi kamu manfaat kita guna beda. Songon Kristus nama kaholongi dia. Jalan nama ngalekon dirinya kau besar. Di bawah ini dia memulai kamu tunasinya. Una kamu marti masuk ikon maloma kamu dengan inasida sangat bahen kamu nasida songo dengan panean di kamu luar nah sora-sora songo di dokter dan di batang tu akka buru-buru kamu akka buru-buru oleh kamu mahal di bawah rumah songo pangoloi yudina di rumah ai bawah itu Songon Kristus ulu di dunia ikon botol orman toman margoman halabor lubuk kami nangon ditoti parang ini buru-buru ima na harga dijolo di batang lubuk dijolo atau parang eman kamu hata di batang sultan kamu para sinarohau lubuk habasaro lubuk hasilnya itu masih panggilnya di jalan asia-asia maham saluhut riri biro muru rimas panodai lubuk panisai jauh manusia dibincang di saluhut lain masih habolongan maham ai idu rambut-rambut inasu dengan dungi dami asia tebata ima mengarajai gagasan rohamu jala saluhutnya binatang marhite hata man pambahina tok main marhite kuat Tuhan Yesus asa ibadah mengarajai rohamu dobo pulau atong dengan dibikin mampu hata di batang tarimut turuhut di pardongan sanpeo di halang Kristen nama nukun ma'am namai mulu ibu alai pamulu Supriyadi saat tanah manalu olo domo maka jongjogo dijolo di batang na upoto saluhut dobo dijolo di angka dongan na pudi son pinangido di robido sikotaria ulu tani rimot gabi dongan usabite olo domo maka holong iban nasian nasarota dobo pangbawat siang nasa bodoh Bud marparane na badila merah dobo ibani olo dobo manganju-anju ibani tusura marhabalio di mana murah parangnya jalan nasodupa paulahonu mana tadi kono ibani paima disirang kamatian yang sungguh molo daun sadar rohan mangoloi salunai dokter alusku na olo namanukun ma'au dobo alai inang kotaria dulu dan diri di sisi priadi saat tanah mana olo dobo maka jongjokon di jolo di batang na upoto saluhut dobo di jolo di angka doan na pertebison na pinangido di rohindo si Supriyadi saat tanah mana gabe sinodukmu olo dobo maka holong iban sian nasarota jaga marpangalambo na
parangi nagadia Papua hala Kristen ho jalan sotupa makilolong ho manang tadi kolunmu ibani paima disirang hamatian hausogo mulo na usare orang mangului salbutai dokma aluslu na ologon atau ngaji mahamu Sulma di Patupang, Tukar Cici, Domo Tuasa Haton, Tukar Padan. Naposo ni dibata dua nama puan hatana tuhamu marhite hite gor ni dibata ama duhot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus duhot gor ni todi porbadia dua madok na pinadomu ni dibata dam jadi sirangon ni jolma amin. Bertanya kahita. Ale Tuhan tibata amanami para sirohan sungguh. Lunga di jauh dengan namion, lahor pajong pardongan saripeo. Songan nani atuhon ni hata. Takas to di mudukon nasida. Asa gabi sada nasida. Di parrohau, gugu ng pamikiriyon di lulu pardongan saripeo. Padokter madidasida dami dapat kolong di rumah na siap pun asa sadara sida nang dila di Roma dobo iparu ilon naroto na sida pahot ko pasu-pasu katingari sa ripeot na nilihon nito na sida asa unang sirang na sida iyang sosinirang di hamatea say ramuti jali parbadian manasida marhite hite tobi asa manotong na sida marha porsiao jala marcos di Roma Tuhan siya na mamuka sa haturo di ujong parsari peo sa itangihon mahal Tuhan di batang tangian namiyo ala ni anakmu Yesus Kristus Tuhan namin amin. Maju manusia pengantin lahu menandatangani akte kami.